Við erum komin hérna, Sigríður Mogensen, hagfræðingur, Þorbjörn Þórðarson, fréttamaður, velkomin bæði tvö. Við ætlum að halda áfram að ræða hérna við þingmennina þessa tilkynningu vikuna að Arion banki og Kaupþing, sem móðurfélag bankans, tilkynntu sem sagt sölu á rúmlega 5% í bankanum. Þorbjörn, við byrjum að þessu, þeir eru náttúrulega fylgst með þessu og þú ert búin að vera það lengi fréttamennskunum, búin að fylgjast með bönkunum frá því fyrir hrun. Þú getur sagt okkur aðeins bara hvað nákvæmlega að gerast þarna? Það nú einhvern tímann talist tíðind að ríki vera að selja hlut í banka. Já, það sem gerist eftir að fjármálaeftirlitið tekur yfir vald hluthafafundar í Kaupþingi, þá er stofnað nýr banki á grundvelli neyðarlaganna, þessi nýja Kaupþing. Mm. Og í kjölfarið þá gert hluthafasamkomulag 3. september 2009 á milli þess að nýja Kaupþing sem í dag er Arion banki, ríkisins og Kaupskila. Sem er Kaupþing Holdco í þessum samningi. Já. Nú, ríkið setti inn þarna fé inn í bankan sem stofn fjárframlag og eignaðist 13% hlut í bankanum. Og í þessu hluthafasamkomulagi frá 3. september 2009, þar er annars vegar forkaupsréttur kaupskila á hlut ríkisins og líka kaupréttur. Já. Það er sérstaklega kveðið á forkaupsrétt annars vegar og svo síðar í samningnum er sérstakt ákvæði kaupréttin sjálfan, þetta er svo kallega call option. Já. Og samkvæmt kaupréttinum, af því að við erum að tala hann, við erum ekki að tala forkaupsréttin, við erum að tala kaupréttin. Samkvæmt kaupréttinum, þá hefur kaupskil heimild, ekki heimild, kaupskil getur fengið þennan hlut ríkisins. Orðalagi sem er notað skal hafa kaupréttin. Og það sérstök lagaákvæði sem gilda svona call options sem þetta er. Og þetta raunin bara skuldbindandi samningur, sérst, bindandi ákvæði í hluthafa samningi þessara aðila sem að veitir kaupskilum þennan rétt að kaupa hlut ríkisins miða við ákveðnar forsendur sem eru tilgreindar í samningnum á meðan að samningurinn í gildi. Þess að setja ákvæðum það að kaupskil skuli njóta þessar réttar á meðan að samningurinn í gildi. Nú, samningurinn í gildi og það sem bara tilkynnt varum í vikunni þegar að greint var á því að kaupskil hygðist nýta sér kaupréttin, þá var kaupskil einfaldlega að tilkynna þessum samningsaðila, öðrum samkomulaginu, það að hygðist nýta sér rétt sinn í samræmi við efni samkomulagsins frá 3. september 2009. Nú, menn getur rætt fram og tilbaka það, sko, af hverju var sett svona ákvæði inn í þetta hluthafasamkomulag. En, sko, orðalagið í samningnum, það er ekki undirorpi túlkun. Nei. Það er talað shall have, skal hafa, skal njóta. Lögfræðingar vita að þetta er bindandi fyrir viðsemjandann. Þannig að, sko, menn eru að reyna stilla þessu þannig eins og ríkið hafi eitthvað valkost að hafna beitingu kaupréttarins, athyglisvert sko, vegna þess að ef að ríkið myndi gera það, þá væri ríkissjóður í reynd að brjóta þetta ákvæði í hluthafasamkomulaginu með þeim þá afleiðingu sem það hefði. Sko. Þannig að yfirlega þannig að þegar menn efna ekki hluthafasamkomulaga, þá krefjast viðsemjendur þeirra yfirleitt viðurkenningu bótaskyldu eða reyna að kalla fram rétt sinn með einhverjum hætti. En það sem er athyglisvert við þetta er að áðurna eiginleg afhending á hlutabréfunum á sér stað, þá býður kaupskil Arion banka að kaupa 9,5% hlut í bankanum afhenda þeim hluta af þessum sömu bréfum. Í raun og veru bréfum sem að þeir eru ekki búnir að fá afhend. Sko. Okay. Hvers vegna er þetta gert? Ég veit það ekki. Og ég skildi ekki alveg þau svör sem að voru gefin í vikunni við því hvers vegna væri farið í þessan snúningu. Mér finnst það ekki búið að koma fram nákvæmlega hvers vegna það farið í þessa fléttu sem að Arion banki kaupi 9,5% af eigin bréfum samhliða þessu sko. Já. Og það má spyrja sig hvort að þetta sé sett upp til þess að það eitt fyrir augum að losa eignar hlut ríkisins út. Já, en það er ekki líklegt. Sigríður, þú hefur unnið fyrir stóra alþjóðlega banka. Hvernig horfir þetta við þér? Er þetta bara gott mál? Vitum við nákvæmlega hverju þetta eru sem að eiga þessu hluti eða erum við jafnvel að fara að horfa okkur rannsóknum nefnd eftir 10-15 ár? Skoða þetta mál? Sko, ég hef áhyggjur af stöðunni. Já. Og ég tel að þetta snýst marga þætti meðal annars þessum Þorbjörn nefnir varðandi sem sagt það að
Kaupþing eða Kaupskil nýti sér þennan kauprétt á hlut ríkisins sem 13% hlutur í Arion banka. Þetta snýst líka söluna á Arion banka út úr Kaupskilum til eigenda eða kröfuhafa upprunalega Kaupþings. Þannig að þetta rauninni tvö aðskilinnan sjálfsögðu nátengt mál. Og ég held að fyrsta lagi mikið, það lítið gagnsæi í þessum viðskiptum. Í öðru lagi þá hafa þessi samningar ekki verið gerir opinberir, þannig að við vitum ekki nákvæmlega hvað forsendur eru hérna í þessum viðskiptum. Kannski þriðja lagi þá liggur alls ekki ljóst fyrir hverjir eru kröfuhafar Kaupþings sem eru að selja sjálfum sér þennan hlut í Arion banka. Og þetta virðast vera margvíslegir flóknir millileikir sem í gangi hérna með væntanlega það enda markmið að koma bankanum út á markað í dreift og opið eignarhald. Þanga til að eignarhald eru orðið gagnsætt dreift og opið. Það skiptir höfu máli hvað gerist í millitíðinni. Og það sem ég hef grunum og í rauninni eða sérst óttast að þarna eru örfáir einstaklingar að semja fyrir lokuðum dyrum þessa gríðarlega verðmætu eign og það má ekki gleyma því að Arion banki á einnig sérst eignarhluti í öðrum félögum, til dæmis Valitor og það hefur nú komið fram þó að það sé nú ekki staðfesta fréttir að þeir sem að keyptu þessir vonarsjóðir og þá Goldman Sachs nafn Goldman Sachs kom hann fyrir á síðasta ári þegar að upphálega þessi flétta fór stað eigi líka kauprétt á Valitor á hvað verði sá kaupréttur af hverju verður Valitor ekki selt í opnu og gagnsæju ferli erum við að sjá fram á annað borgunamál og það eru alveg óteljandi spurningar sem enn hefur ekki verið svarað Og fyrir ofan á það sem Þorbjörn nefnir varandi sko kaupréttina sem voru settir inn í samningana 2009 að þá skilst mér og ég get ekki fullir það því að þessi samningar eru ekki opinberir frá því 2015 varandi stöðuleika framlögin að þar inni sér líka ákvæði að ríki geti tekið til sín eða átt forkaupsrétt að þessum hlutum sem verið að selja núna ef gengi fyrir undir eða ef verði fyrir undir 80% bókverði eigið því. Og þá aftur vakna spurningar miða við, sérst, hvað verið að miða við þegar að tala bókvært eigið fé? Var ársetningur allir með spyrtu daginn eftir? Þá höfðu forkaupsréttur ríkisins virkjast. Þannig að... En þeir kláruðu þetta rauninni daginn áður en að... Þeir kláruðu þetta daginn áður en að gengið rauninni hefði breyst. Þar að segja að bókvært virði bankans breyttist og þá höfðu forkaupsréttur ríkisins virkjast. Þannig að það alveg augljóst að það verið að reyna að koma í veg fyrir það að ríki geti gengið inn í kaupin. Og þetta ekki að segja að ég vil að ríkið eigi banka. En þanga til að þið komið í dreift og opið eignarhald, það ýmislegt að gerast bakið tjöldin, við enga yfirsýn yfir það og þetta eru örfáir einstaklingar sem eru að stýra þessu. Fyrir utan þá kannski þarf þetta að ræða líka þessa eigendur. Að það fyrir mér ekki ljóst og ég tel það nær útilokað, allavega mjög ólíklegt að Goldman Sachs sé sjálft að kaupa hann hlut. Þetta sé bara í rauninni einhver sem eru að nota þeirra nafn. Ég ekki nota þeirra nafn, þetta náttúrulega virtur fjárfestingabanki, alhliða fjárfestingabanki, en vegna ýmiss að þátt að ég get nefnt á til dæmis löggjöf í Bandaríkjunum sem hefur girt fyrir og sett bönkum mjög þröngar skorður hvers konar eigin fjárfestingar þeir geta stundað. Það ýmiss önnur sjónarmið sem koma til, sem láta mig draga það á ályktun, að þetta sé ekki endilega Goldman Sachs á eigin efnahagsreikning að fjárfesta í bankakerfinu Íslandi í hefðbundinni inn og útlanda starfsemi í litlu hagkerfi eins og Íslandi. Og bankar eins og Goldman Sachs sér hafa sig í því að strúktúra svona díla fyrir þá einhvern enda kunna sem hinum einn við. Sko, í rauninni það. Sem engilega að komast að því hver sem engilega komast að hver og ég efast það fjármálaeftirlitið viti það þó að þeir viti kannski hvað eignarhaldsfélögin í þessum strúktúr heita og þeir eru skráð eitthvað starfum allan heim. En endanlegir sko beneficiaries eða við köllum þetta ultimate beneficial owner sem að endanum græðir á þessum viðskiptum og mun væntanlega stórgræða, vitum við ekki hver Nei. Þar við tekur undir þessar áhyggjur, ég meina við sáum að þeir reyndu að fá lífeyrissjóðina með inn í þetta, þeir voru ekki til, af hverju það? Þetta eitthvað óskýrt eða ætla þeir að koma inn í þetta og setja í stiðum þegar þeir setja bankana markað hér og í Svíþjóð? Ég veit ekki hvers vegna lífeyrissjóðinir vildu ekki fjárfesta í bankanum núna umfram það sem þeir hafa sagt bara þeir hafa ekki vilja taka þátt og meiti það svo að það var ekki hagsmunir þeirra að taka þátt í þessari umferð en þetta félag sem er á vegum Goldman Sachs þetta bara einkahluta félag í London sem er mannað af starfsmönnum Goldman Sachs þetta bara bankamenn í Goldman Sachs sem eru í stjórn þess og síðan eru hinir hluthafarnir sem kaupa í þessum viðskiptum í fyrra það bara einn þeirra með yfir 10%
og það sést að hann á 10,44%. Þannig að þá virkjast þetta ákvæði í lögunum virkan eignarhlut og þá þarf hann að fara í gegnum nálarauga fjármálaeftirlit sem við mat á hæfi og það þessi Attestor Capital sjóður. Og hann var metin hæfur af fjármálaeftirlitinu til þess að vera hluthafi í Arion banka, fara með virkan eignarhlut í bankanum. Meðal annars af því að hann var metin hæfur af Evrópska seðlabankanum til að vera hluthafi í austurrískum banka. En hinir eru ekki búin að fara í gegnum slíkt mat af því að þeir eru ekki með yfir 10%. Þeir eru ekki með virkan eignarhlut í bankanum. Og þeir halda sér væntanlega viljandi undir þessum tíma. Það alveg ljóst og þessi nöfn sem hafa komið fram varandi kaupendurnar sjálf, þessi sjóðir, þetta eru allræmdi vogunarsjóðir. Mm. Það ekki bara eitthvað hérna, orð sem við hrópum hérna, þessi sjóðir eru stunda það að líta til viðskipta sem þessara þar sem ég geta grætt mjög mikið á mjög skömmum tíma ef við tölum bara mannamáli. Mm. Og þessi sjóðir hafa ekki hagsmuni eða kvata eða neitt slíkt til þess að byggja upp íslenskt bankakerfi. Og svo má líka taka inn í þetta að hérna, hvernig viljum við að íslenskt fjármálakerfi líti út? Og ég ekki að segja að stjórnmálamenni endilega vera vasast í öllu og við viljum ekki að bankarnir sé eigu ríkisins. En að sjálfsögðu þurfum við að vera með framtíðar sýn á því hvernig bankakerfi við viljum hafa, sérstaklega í ljósi þeirra gríðarlegu tækniframfara sem eru framundan og í ljósi reynslunar. Mm. Það skiptir gríðarlegu miklu máli hvernig haldið á þessum málum. Það eitt sem er alltaf mikilvægt varandi þetta með mat á hæfi þessara hluthafa. Það ákvæði sem heimilar fjármálaeftirlitinu að kanna hvort að þeir séu samstarfi. Sérst, þó þú eigir ekki virkan eignan hlut, þá geta verið náin tengsla milli hluthafana þannig að þeir teljist þeir í samstarfi og þá þurfa þeir að fara í gegnum þetta mat. Já. Það bara álitaefni út af fyrir sig hvort að þessir hluthafar séu í samstarfi og hvort að fjármálaeftirlitið hafi farið í gegnum fullnægjandi skoðun á því. Liggur það fyrir að þeir hafi verið eitthvað að skoða? Ég veit það ekki. Nei. En ég veit hins vegar að það mjög erfitt að sanna samstarfið. Af því að í lögunum þá rakið að það skiptir ekki máli hvers eðlis samstarfið sé, það getur verið mjög óformlegt, þetta getur bara verið samtöl og þá þarf fjármálaeftirlitið að sýna fram á það. Og hérna stundum er svolítið erfitt að slá því föstu að einhverju hluthafa séu samstarfi þó þau séu á sama tíma í viðskiptum. Þannig að þetta er svona, en það var hinsar, er ákveð áhyggjuefni þetta að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sagði úttekt hérna, FME ára 2017 að það væri svolítið bitlust, að tala lagstíð og aðtugun á þessum hluthöfum. Mm-hmm. Þannig að maður vildi kannski sjá svolítið progressífa nálgun hjá FME bara vandi það að fá það þannig að það sé hafið verið allan mafa að þessi aðla séu ekki samstarfi. Já. Hvernig blasir þetta við ykkur? Ég meina þetta er svo sem allt eftir ákveðnum reglum eins og Þorbjörn lýsti ágætlega en þetta er ekkit sérlega svona ekki endilega eins og bestur á kosti. Þetta er ekki mjög gegnsætt ástand sem að þau eru að lýsa, viljum. Þorbjörn lýsir ágætlega og mjög vel hér í síðustu vendingum og Sigríður fer mjög vel yfir hversu margþætt málið er og það hvílir á okkur þinginu mikil ábyrgð og skylda að verja hagsmuni ríkissjóðs og leið almanna hagsmuni. Og þetta snýr einhverjum að þremur þáttum, þá mikilvægt fyrir okkur að svona greina málið og hvað skiptir máli í þessu. Það eru auðvitað áhrif á fjármálastöðuleika og það eru hvenær myndast þessi virki eignarhlutur mm-hmm. og hæfi þessar aðila þá til að fara með slíkan hlut og mat fjármála eftir hlut á því. Mm. Og svo er það forgangsrétturinn og það er kannski þrjár vörður á þeirri leið, það er annars vegar í fyrsta lagi þá þetta framlagi í upphafi 2009, það eru þessi kaup 29,2% þriggja sjóða og svo fjárfestingabanka í gegnum aðila hvort að hafi virkjast forkaupsréttur og þingið hefur fengið gögn sem snýra þessum þáttum og efnahags- og viðskiptanefnd leiðir þingið í gegnum þetta og svörin við þessum þáttum í gegnum Seðlabankan voru þau að þetta hefði ekki áhrif þessi kaup hefði ekki áhrif á fjármálastöðuleika og það var gengið frá því í samningum, hér stöðuleika samningum. Það virkjaðist ekki forkaupsréttur. Það er klárt, það er alltaf í svona samningum, eru þetta dregin lína í sandin og þetta eru grjótærir viðskipta hagsmunir, skammtíma hagsmunir sem þessi sjóðir spil eftir. Og þá lenda menn eðlilega á þeirri lín. Já, stoppa sig þar. Já, og það er það sem það var gert. Mm. En það var alveg skýrt í samningu. En það er okkar ábyrgð
að svara þessum spurningum og hinga til höfum við gert það. Næstu vendingar auðvitað það sem þingið þarf að fara í gegnum að horfa á hvað verður þessi 57% sem eftir sitja og hvernig fer með þetta ákveði gagnvart því að kaupa tilbaka þennan 13%. Mm. Oddný, ég meina, þetta eitthvað sem þú hefur áhyggjur af? Ég meina, sko, traust á bankakerfið mælist í 14% held ég, sem er minna heldur en alþingis og forsætisráðherra hefur allavega áhyggjur af minnkandi trausti á stjórnmálum. Þetta hlýtur þurfa að vera gagnsætt og allar, bara eins og við rættum hérna áðan, allar upplýsingar upp á borði og það nú ljóst að það ekki þannig með það sem þau eru að lýsa. Nei, þetta er ekki í lagi. Það er eitthvað að gerast þarna, það er greinilega verið að halda ríkinu frá því að fá í sinn hlut raunverulegt virði bankans. Það er bara bæði með þessi 30%, þennan tæpa 30% hlut sem að fór í fyrra og eins með núna, hérna 13. februar, bara daginn áður en að hérna ásuppgjörð kemur. Það er, þú veist að tímasetningarnir eru greinilega þannig að það er verið að sjá til þess að ríkið geti ekki virkja sinn forkaupsrétt og fá ekki raunulegt virði í sinn hlut. Það vakna líka spurningar stöðuleika samningan á sínum tíma. Það var ákveð að fara aðra leið með Arion banka, heldur með Íslandsbanka. Fyrirvarandi forsætisráðherra, Sigmundur Davíð segir að það hafi verið að kröfu sjálfstæðismanna, að þeir hefði viljað fara aðra leið með Arion banka, en við þurftum ekki að hafa neinar áhyggjur vegna þess að það væri hérna alls konar skorður inni forkaupsrétt ríkisins til að tryggja verðið og síðan myndi bankinn lenda í höndum okkar ef að hérna sala hefði ekki farið fram árið 2019. Það sem okkur var ekki sagt eða við áttum okkur ekki á í þeirri umræði var að þau hefðu leyfi til að kaupa sjálfum sér. Þannig að öll þessi ákvæði forkaupsrétt ríkisins er bara dettur niður dauð. Þeir geta alltaf ákveðið það að kaupa á 80,001 og þar með er það hærra verð heldur en og fara yfir þessi mörk og það er það sem er verið að gera. Það eru þetta og það skiptir máli samningum við hvað er miða sko. Já, að síðasta endurskoða mat en rétt sem kom fram hér það er alltaf hættan á þetta komið svona út og við þurfum líka að spyrja okkur voru það mistök að girði ekki fyrir það að þau gætu keypt hlut í sjálfum sér, að því þau hafa það algjörlega í hendi sem þetta núna. Og það mikið hagsmunamál fyrir almenning að vita hverjir stýra og eiga þennan stóra banka og við skulum ekki gleyma því að við erum með hér innstæðutryggingar frá sem að voru leitt hér í lög árið 1999 og þannig að tryggingar eru upp á 2,5 milljón eða eitthvað slíkt einstæðutryggingar fyrir einstaklinga en er 12,5 milljón á evrópska efnahagssvæðinu. Við þurfum líka bara skoða hvað er í húfi fyrir almenning sem eru viðskiptamenn bankans og síðan fyrir íslenska ríkið. Þetta er ógegnsætt og framtíðarsýnin er öll í þoku, já. Þannig ég verulega áhyggjur af þessu. Sigríður, hvað myndir þú, sko, hvað væri ákjósanlegt að gerðist akkurat núna til þess einmitt að svona aðeins rétta þess að stöðu af og skýra myndina? Ég held að við þurfum fyrst að átt okkur að því að eins og ég nefndi að hana þessir milli leikir frá hérna, mars 2017 og þangað til bankinn verður svo settur á markað. Sem er bara að fara að gerast að þeir eru gríðarlega mikilvægir fyrir alla hagsmunni í þessu máli og það eru örfáir einstaklingar sem halda alla þræði hvað þá varðar. Það sem ég held að þurfti að gera í fyrsta lagi er að opinbera þessa samninga stöðuleika framlögin. Ég held að það sé ekki almanna hagsmunir í húfi eða einhverju þjóðarslegir hagsmunir að halda þeim leyndum áfram. Það er búið að aflétta höftum og upplýsingarna sem voru þeim samningum snerust um það sko er hérna misvægi í upplýsingagjöf þar að segja eru einhverju sitja við annað borð en aðrir en almenningur hvað varðar gengi krónunar og afléttingu hafta sem náttúrulega gríðarlegt hagsmunamál. Það er allt í höfn. Þannig að það er ekkit í rauninni sem stendur í vegi þess að þessi samningu verið að gera opinberir. Þannig að við setjum öll saman borðið í umræðinni á varandi þennan forkaupsrétt. Í öðru lagi að þá hlýtur að vera túlkunaratriði hvert er bókfært eigi fyrir Arion banka. Sjálfsagt er það ekki túlkunaratriði, það er tæknilegt atriði. En þegar menn eru að kaupa hlutin með bókfært eigi fyrir í árslok 2000
15, en ekki árslok 2016. Já. Daginn áðurinn rauninni að bókfæra eigið fyrir liggur fyrir. Þannig að það alveg ljóst að þeir verði var mjög lágt í þessum viðskiptum í mars 2017. En þeir eru náttúrulega að selja sjálfum sér þetta. Þannig að það skiptir kannski ekki öllu máli nákvæmlega hvert verðið í fyrsta lagi, já, það kemur til greina að opinbera þessa samninga og þá sérstaklega þessa klausu varandi forkaupsrétt ríkisins til þess að við vitum hverju stöndum við frammi fyrir. Getur ríkissjóður gripið inn í á þessum tímapunkti eða ekki? Já. Ef ekki, að þá þurfum náttúrulega bara að sýna ótrúlega mikið aðhald núna næstu vikum og mánuðum á meðan þessi flétta, eða spilast úr þessari fléttu. Og svo held ég að við með ekki gleyma því að það er verið að fara að greiða út gríðarlega háa kaupaukagreiðslur og bónusgreiðslur út úr þessum öllum þessum viðskiptum. Já. Það þarf að fylgja sem í því. Þorbjörn, ertu sammála þessu? Já, þetta var mjög bara góð greining hjá Sigríði. Ég samt sé ekki alveg fljótu bragði hvernig þessi viðskipti varandi 13% hlutin ættu ekki að fara í gegn án þess að brjóta hluthafasamkomulagið. Já. Þannig að það þá út af fyrir sig bara áldefni undir hvað formerkjum ríkissjóður ætlar að hafna beitingu kaupréttarins. En ég held að sé mjög mikilvægt að birta þennan viðbótarsamning sem að gerður í tengslum við stöðuleikaframlögin sem að Sigríður var að nefna vegna þess að eina sem við höfum í hendin í allir þessari umræðum forkaupsrétt ríkisins sem að var nú hafnað að væri yfirleitt í staðar í efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis að það þingsályktunartillaga um hann en við erum ekki með neitt annað opinbert skjal um hann þannig að svolítið sérstætt svona fóta sig í þeirri umræðu nema að sjá textan. Já. Mikilvægt að birta öll skjöl sem fyrst. Munið þið beita ykkur fyrir því að þetta verði gert opinbert sem að þau eru að segja að... Ég bara gerir ráð fyrir því að efna þess og við skiljum að munið kalla eftir þessum upplýsingum sem að snýra stöðuleikaskiljurnum og meðal annars uppgjörun á skuldabréfinu og því. Og svo eru þau alltaf að horfa það hvað ávöxtun ríkissjóður er að fá út úr þessu. Og svo erum við komin yfir kannski enn eitt þáttinn sem þá pólitíkin og framtíðar sýn á það hvernig við viljum sjá fjármálamarkaðin. En við náum nú kannski ekki til lands í því hér. Þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna. Ég ætla að tala við að Vilhjálm Árnason, prófessor í heimspeki, um siðareglur hérna eftir örskamma stund.